kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungenta Tuhan. Bage pe rencana pelayanenta bas gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari siperdiateken momonta. I bas pengkhotbah enda sibabai pendetanta labo Sembiring, tapi Tarigan. I bas momo tertulis pendetanta Sembiring, tapi enda seharusna Tarigan, enda man perkenan bas momonta. Kerna persembahen, enggo ialoken runggun gereja persembahen pengataken bujur man Dibata arah senina turangta, e me lit dua jabu banci sinen bas momonta. Bage pe enggo ialoken persembahen bagian perpuluhen i bas kebaktin minggu si lepas, i bas tanggal 2 Januari 2022, arah senina turangta, e me lit enda 11 kalak, atau 11 jabu i bas momonta enda. Bujur sikataken man senina turangta enda, ertoto kita gelah Dibata tetap si masu-masu kesehaten, pendahin, usaha, keluarga ras kegeluhenna. Si nomor 4, kerna bahan ogen renungan keluarga enggo isikapken man banta i bas dekahna sada minggu, wari Senin seh wari Sabtu. Bage pe si nomor 5, kerna bahan kebaktin minggu si reh bas tanggal 16 Januari 2022, enda pe enggo isikapken man banta, mari sinen bas momonta. Nomor 6, kerna persembahen pengakuan iman. Senina turangta si enggo nehken amplop persembahen pengakuan iman guna tapak gereja, persikapen ruang sermon, gedung si mbaru, nukur genset, inventaris gereja ras kegiatan diakoni i bas tahun 2021, banci sinen bas momonta. Jadi jumlah pengakuan iman seh tanggal 8 Januari 2022, buena lit Rp60.550.000, ras si enggo terpepulung, buena lit Rp59.950.000. Runggun gereja ngataken bujur man bandu perpulungen si enggo nehken pengakuan iman, Dibata si masu-masu keluarga ras pendahinndu. Nomor 7, kerna kegiatan runggun gereja i bas tahun 2022 banci nen bas momonta. Catatan man banta, iarapken laporan kegiatan ras laporan keuangan tahun buku 2021 banci isehken ku majelis gereja berbentuk tercetak dua rangkap ras soft copy i bas CD, bage pe kuitansi pendukung laporanna dua rangkap, sue bagi jadwal i datas gelah la terkendala jadwal musyawarah ngawan tahun 2022-nta. Kerna sermon, bahan pekan penatalayanan. Jadi sermon bahan pekan penatalayanan ilakoken i bas sermon wari Jumat ras Sabtu tanggal 14 seh tanggal 15 Januari 2022 pukul 17 WIB, ingana i GBKP Runggun Simpang Marindal. E maka sermon i bas wari Kamis tanggal 13 Januari 22 ialihken ku tanggal 14 seh 15 Januari 22. Maka iarapken gelah pandita, pertua diaken ras pe pertua diaken emeritus reh ku bas sermon enda. Nomor 9, momo peduaken pekan penatalayanan GBKP. Pekan kebaktin penatalayanan i runggun ilakoken me dekahna sada minggu, mulai tanggal 16 Januari 22 seh 22 Januari 2022, wari Minggu seh wari Sabtu. Kebaktin Pekan Penatalayanen enda ilakoken secara tatap muka i rumah masing-masing perpulungenta i bas tep-tep PJJ. Penutup Pekan Penatalayanen ibahan lakon persadan si badia i bas kebaktin Minggu tanggal 23 Januari 2022. Nomor 10, kerna ketetapan runggun, enda pe banci inen bas momonta. Nomor 11, kerna berita diakoni, berita si sakit, Nande Edelsia Ginting, PJJ Smirna, enda irawat i Rumah Sakit Mitra Medika, Nande Coki Tarigan, PJJ Pergamon, irawat i rumah, Nande Siriana Kaban, PJJ Tiatira, irawat i rumah, Nande Wati Ginting, PJJ Sardis, irawat i rumah. Mari sibaba i bas pertotonta, gelah senina dingen turangta enda tetap i bas kinitekenna ras pengarapen man Tuhan bage pedas ia sehat. Kerna berita ceda ate, enggo idilo Dibata senina turangta, Nini Tudung Melikia Ginting, orang tua si diberu almarhum Nande Melika Ginting, orang tuanta enda anggota PJJ Tiatira, i Rumah Sakit Mitra Sejati i bas wari Minggu, tanggal 2 Januari 2022. Acara adat ras liturgi penguburen ilakoken i bas wari Senin, tanggal 3 Januari 2022, i Namo Rambe. Nehken kata pengapul man keluarga, sitamai berita arah keluarga. Mari sibaba i bas pertotonta, gelah keluarga si nitadingken pedas terapul. Kolekte ekstra. Sekali enda ibahan kolekte ekstra guna nampati pelayanan pendetanta minggu si reh guna kas PI. Kerna si berulang tahun, perpulungenta si berulang tahun ketubuhen i bas tanggal 3 Januari seh tanggal 9 Januari 2022, enda lit 11 kalak bas momonta. Bage pe kita si la tertera i bas momo enda, bage pe kerna ulang tahun perjabun. Selamat ulang tahun man banta kerina si berulang tahun ras pe ulang tahun perjabun. Tuhan si masu-masu. Kerna jadwal pekan kebaktin pelayananta, enda pe banci nen bas momonta sedekah lit sada minggu, wari Minggu tanggal 16 Januari 2022 seh wari Sabtu tanggal 22 Januari 2022. Banci sinen bas momonta. Kerna pemaken gedung serbaguna, enda banci adi ipake gedung serbaguna, gelah ipeseh man sekretariat. Bage pe kerna laporan keuangen banci sinen bas momonta. Enda momo si seh man banta i bas wari sada minggu enda. Kata penaruh. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Epipanias si pemena. Epipanias e me Dibata si cidahken diriNa man manusia, gelah manusia banci lebih nandai Dibata alu payo. Si enda enggo ipetangkasNa arah ketubuhen Jesus, Anak Dibata. Janah arah Minggu Epipanias si pemena enda, Dibata tole petadaken diriNa arah dampar si deban man banta, gelah reh tangkasna penandainta kerna Ia. Sebab kalak si nandai Dibata, ietehna kap sura-sura Dibata, jenari itandaina pe dirina selaku tinepaNa. Alu bage, ngasup kita nuduhken keleng ate Dibata i bas geluhta si tep-tep wari. Mari ras-ras kita tedis sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 308, ayat 1 seh 2. Puji Tuhan, haleluya. Wari Votum ras salam. I bas gelar Dibata Bapa si enggo ncidahken kuasaNa arah kerina tinepa. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si maba rupa Dibata ku doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, nampati kita nandai perukuren Dibata. Malem ateta erkiteken seh wari enda, Dibata mpetandaken diriNa man banta, si erbahanca tuhu-tuhu sitandai Ia ras sura-suraNa, gelah kita nggeluh erkiniteken man baNa. Amin. Dibata e enggo ncidahken kekelengenNa man banta, alu nuruh AnakNa si Tonggal ku doni enda, gelah kita nggeluh arah Ia. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende arah ende-enden GBKP nomor 298 ayat 1 ras 2. 298 ayat 1 seh 2. Perpulungen kundul kam. Pujin man kemulian Dibata. Dibatanta enggo mpetandaken diriNa alu erbage-bage dalan, gelah kuh dalan manusia nandai Dibata si Mada Kuasa. Doni inganta nggeluh, ras kerina tinepa enda, e me tanda kuasa ras ulina rancangen Dibatanta. Ipuji kami Kam Tuhan, kiniulin tinepaNdu naksiken kuasa ras kiniulinNdu. ItepaNa pe kegeluhen, rikut biakna si erbage-bage, rikut ras biak manusia si erbage-bage, gelah reh kuhna kiniulin i doni enda, dingen reh buena dalan manusia ngenanami kiniulin Dibata. Bujur Tuhan, ibahanNdu kami bagi ringring i bas sada kula, bagi anak i bas sada keluarga. Kuh kal dalan kami ngenanami kiniulinNdu. Pengasuplah kami ngergai ras makeken pemereNdu si mehuli. Sipuji Tuhan, alu ras kita rende arah ende-enden GBKP 338 ayat 1 seh 2. 338 ayat 1 seh 2. Jinata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata. Adi doni enda e me saksi kiniulin Dibata, dingen dirinta e me kehadiren rupa Dibata i bas doni enda. Kuga nge pengerganta kerna kiniulin Dibata i sekelewetta ras i bas dirinta? Ngaku aku, Tuhan, megati kal aku la ngergaken kiniulinNdu si lit i sekelewetku, i bas diringku, bage pe i bas temanku manusia. Ngaku aku, Tuhan, megati meganjang ukurku, ras la ngasup cidahken kinirsadan selaku kula ni Kristus. Kuga nge pengerganta kerna kiniulin Dibata i bas dirinta ras i bas temanta manusia? Ngaku aku, Tuhan, megati kal aku si lit i bas diringku, bage pe i bas temanku manusia. Alemilah dosangku, o Tuhan. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata alu ngendeken ende-enden GBKP 288 ayat 1 seh 2. 288 ayat 1 seh 2. Padan Dibata man si ngakuken kinilitunggungenna, iundang gelah radu ras kita kerina tedis. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta si erkadiola dingen nggit jera i bas dosa ras kelepakenta. Kalak si engkelengi Aku, dingen si engkelengi kerina tinepangKu, Kukelini me ia. Dingen kalak si ngakui Aku kap Tuhan, Kukawali ia rasa lalap. Meriah ukurta, i bas kita enggo ngaloken padanna, e maka radu ras kita rende arah ende-enden GBKP 340 ayat 1 ras 2. 340 ayat 1 seh 2. Seh kita ku bas ngoge Dibata bagin si pemena, pengogen Kata Dibata bagin si pemena i bas wari enda, ibuat i bas Jesaya 43 ayat 1 seh 7. Jesaya 43 ayat 1 seh 7. Enda siogeken secara antiponal, sibenaken kari kita si dilaki. Jesaya 43 ayat 1 seh 7. O Israel, bagenda me nina Tuhan si nepa kam, "Ola kam mbiar, sabap la banci lang Kukelini kam. Kudilo kam alu gelarKu. Aku kap si njadiken kam, janah kam sikerajangenKu." Adi ikeparindu lau si mbages, Aku ras kam. La kam gedap i bas kesusahen si mesangat. Adi ibentasindu api si gurlah, la meseng kam, la kam talu i bas percuban si mberat. Sabap Aku kap Tuhan Dibatandu, Dibata si Badia nu Israel, si engkelinindu. Mesir Kubereken jadi tebusndu, Sudan ras Seba jadi gancihndu. Perban meherga kal Kuakap kam, medolat janah keleng ateKu kam, e maka Kubereken kalak si deban jadi gancihndu, janah bangsa-bangsa si deban jadi gancih kesahndu. Dage ola kam mbiar, sabap Aku kap ras kam. I timur, i barat nari, kam ras kesusurenndu Kupepulung. Kuperentahken man utara ras selatan, maka ipulahina kerina, ola nai itaban, gelah bangsaKu ipemulih i bas negeri si ndauh nari, i bas kerina tampuk doni nari. Sabap Israel e me kap bangsa si igelari alu gelarKu, si Kutepa ras Kujadiken guna kemulianKu. Seh jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras ertoto. O Dibata, Bapa kami si ni Surga, isehken kami melala bujur ku lebe-lebeNdu, Tuhan. I bas lias ras keleng ateNdu si enggo nemani dingen ngarak-ngarak kegeluhen kami. Seh maka i bas wari MingguNdu si badia enda, iatanken Tuhan kami lako banci ersembah man baNdu, bage pe ndengkehken sada bagin idur kataNdu. Tole pe erpengarapen kami, Tuhan, maka gegeh kuasa KesahNdu si Badia, e gelah si ngajari kami, dingen si pepanken kataNdu e, guna banci bengket ku bas pusuh peraten kami sekalak-sekalak. Terlebih-lebih pe kemahenNdu si pakeNdu i bas nehken kataNdu, ajari Kam ia, Bapa, gelah banci tangkas iangkai kami. Kai kin ate Tuhan sura-suraNdu isehkenNdu man kami kerina anak-anakNdu. Bujur Bapa, ngerana dage Kam ku tengah-tengah perpulungen kami enda, sebab kami kerina enggo sikap lako megiken kataNdu. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, aloken Kam pertoton kami. Amin. Senina-senina ras turang kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan khotbah man banta i bas wari Minggu si badia enda, e me Minggu Epipanias si pemena, ibuat i bas Injil Lukas pasal 3, menaken ayat 15 seh ayat 17, bage pe kari ayat 21 seh ayat 22. Mari sipepayo Pustaka Si Badiata. I jenda iogeken kami Kata Dibata enda man banta kerina. Nina Kata Dibata bagenda, Dahin Johanes Peridiken. Erkiteken kalak si nterem e paksana nimai-nimai dingen ngarapken kerehen Mesias si ipadanken Dibata, e maka mamang atena kerna Johanes, dingen nungkun i bas ukurna ntah Johanes e kin Mesias si ipadanken e. E maka nina Johanes man bana kerina, "Aku mperidiken kam alu lau, tapi reh me sekalak si belinen asangken aku. Ngosari nali sepatuna pe labo aku metunggung. Ia mperidiken kam alu Kesah Si Badia ras api. Ndiruna enggo sikap i bas tanna guna miari. Ipepulungna page si perngis ku bas lumbung, tapi lapung-lapungna itutungna i bas api si la ernimpet-nimpet." Kenca kerina kalak si nterem iperidiken, Jesus pe iperidiken ka. Sanga Jesus ertoto, talang me langit, janah Kesah Si Badia nusur ku babona bagi nderapati. Terbegi pe sora i Surga nari nina, "Kam kap AnakKu si Kukelengi, Kam kap si ngena ateKu." Terjeng i jenda me pengogen Kata Dibata enda man banta kerina. Shalom man banta kerina. Mejuah-juah. Ya, terpuji gelar Tuhan man banta senina-senina ras turang kekelengen Tuhan. I bas paksa genduari enda enggo ka sibengketi Minggu Epipanias, Epipanias si pemena. I ja ituriken man banta maka i bas Minggu Epipanias enda Dibata mpetandaken diriNa, menyatakan diriNa arah AnakNa Yesus Kristus si enggo tubuh man banta si peringeti kita i bas piga-piga minggu si lepas, bage me kira-kira. Jadi kai nge gunana maka tetap lalap ipetandaken Dibata e? Maun-maun dahndu kita pe manusia enda, megati nge kita lanai erpenginget, me bage, ya, nambah umur e, nambah tua e nina, lanai erpenginget, maun-maun labo muat tuana jelma e pe, enggo lupa ingaten, bage ia. E maka megati ia lalar, megati ia papak, megati ngelakoken si la ngena ate Tuhan. E maka tetap enda ipersingeti Tuhan kita, ipetandakenNa ka ngulihi diriNa man banta, gelah reh tangkasna sitandai ise kin Tuhan Yesus e. Adina enggo reh bagesna sitandai Ia, kuakap bagi kai ndai sisingetken man banta, sieteh kai kin sura-surana, me bage? Kai si la ngena atena enggo sieteh e, la silakoken. Bagi kita erpenandai nandangi anakta, me bage kita selaku orang tua, me bage. Bage ka pe kita selaku anak, adina kita sitandai kerna orang tuata, seninata, turangta, temanta si sada perpulungen, kuakap adi la atena bage labo silakoken, me bage ia. Bage me ia kuakap kerna penandai e, tetap isehken enda man banta, ia gelah alu bage reh melekatna kita ras ia, reh dekatna kita ras ia. Bage. Em kerna Tuhan Yesus si iteki kita e. E maka i bas temata sekali enda pe itegasken ngulihi man banta, Jesus kap Anak Dibata, bage me nina temata i bas wari Minggu si badia enda. Kekelengen ni Tuhan, i jenda isungkun kami kita. Dikune lit sada pergumulenta, dikune lit sada perbebenta si sangat mekelek, bagelah kira-kira kiniseran si mesangat. Kuakap bicara isungkun kita enda, dikune lit kalak si mampu guna mulahi kita, nampati kita i bas kiniseranta e, perbebenta si mesangat e. Kuakap rata-rata nge kita enda erpengaku, meriah nge siakap mi bage. Dikune lit kalak si nggit mulahi kita i bas kinigulutenta. Kuakap seh kal riahna ukurta, bage kira-kira. Janah em si iarapken kita pe i bas tupung kita sangana lit i bas kesusahen e. Ateta lit min sekalak si banci si nampati kita, si mereken serpang pulah man banta i bas kiniseranta e. Sebab engkai? Ya, sigejapken kita enda me lemah, bage kira-kira. Sigejapken kita enda dandu labo lit gegehta. Kita memang butuh orang lain untuk membantu kita. Ya, termasuk pe dandu i bas erkiniteken enda me. Ya, kita butuh Tuhan si banci nampati kita i bas erbage dampar kiniseran, perbeben, kiniguluten i bas kegeluhen enda me bage kira-kira. Em si ibutuhken kita guna banci mereken ketenangen, kemalemen ate man banta. Jadi, adina sinen i bas konteks i bas nats khotbahta sekali enda, enda me si ituriken kerna persoalen si reh ku tengah-tengah kalak Israel paksa si e. Pergumulen si reh ku tengah-tengah kalak Jahudi paksa si e. Kai pergumulenna? Ya, tentuna dan i bas situasina i bas paksa e, sangana ia i bas jajahen kalak Romawi, tentuna dandu labo lit e kebebasen i bas ia me bage, lit tekanen. Labo ia banci bebas berlaku sesuka hatinya untuk melakukan, ya, kai atena ibahanna me bage kira-kira. Sebab ia i bas jajahen bangsa si deban. Janah dari segi ekonomi pe sangat terpuruk paksa si e. Pemimpin pe, ya, la mediate. Ya, artina dandu banci sibayangken kuga situasi kegeluhen sada bangsa si lit i bas sada tekanen, ya, i bas aturen bangsa si deban, bage me kira-kira. Tentuna, ya, adi banci min terlepas min ia i bas ikaten enda, me bage kira ka. Adi banci min ibebasken min ia i bas situasina yang sangat menderita i bas paksa si e. E maka lit ndai isingetken i jenda senina ras turang kekelengen Tuhan, i bas pengogenta enda ndai memang dandu ituriken kerna Johanes Peridiken. Johanes Peridiken i bas jaman si e, ia merupakan salah seorang yang sangat lantang berkata-kata, "Bertobatlah, jeralah i bas kerina dosa-dosandu nari." La lit sitik pe kebiarenna guna mandang pemimpin paksa si e. La lit sitik pe kebiarenna guna mengkritisi orang-orang yang salah dalam kepimpinannya. Mege ia. Adina salah kin salah nina. E maka katakenna nge, "Kai dahinndu? Dahikenlah dahinndu e alu bujur. Adina, ya, kam kin selaku tentera, pebias-bias gajindu," nina ndai, bage kira-kira adina sioge sebelumna ia. "Adi dahinndu kin ngalo cuke, ula ipindondu ngelebihi bagi arusna. Ya, sepatutnalah ipindondu." Ertina dandu pang je Johanes Peridiken menegur yang tidak benar itu, bage me kira-kira. La lit sitik pe kebiarenna. Janah i bas situasi si e me memang teridah Johanes Peridiken enda, ya, memang sangat dikenal. Sangat dikenal. Banci ikataken popularitasna, ya, sangat, ya, luaslah bage kira-kira itandai kalak i belang-belang negeri e. E maka lit nge pemikiren i bas piga-piga kalak Israel bas paksa si e, "La kinlah enda Mesias si itimai-timai kita e? Adi bage kal kam ndube ia pangna ngerana. Janah ia pe enggo melala kalak iperidikenna janah ikatakenna, 'Jeralah i bas dosa-dosandu nari.' Ntah ia kin Mesias e?" Enda me ndai isingetken man banta, maka nina, "Erkiteken kalak si nterem e paksana nimai-nimai dingen ngarapken keren Mesias si ipadanken Dibata, e maka mamang atena kerna Johanes dingen nungkun i bas ukurna, ntah Johanes e kin Mesias si ipadanken e." Jadi bage me ndai, erkiteken kai? Ya. Kai si ilakoken Johanes i bas pelayanenna, i bas ia selaku utusen Tuhan, sitik pe labo lit kebiarenna me bage. Jadi pengakap jelma si nterem, ntah enda kin si bakal reh nampati kita, si mulahi kita i bas situasinta bas paksa enda. Memang dandu pemahamen jelma si nterem, memang i bas kerehen Mesias enda, ia dibebaskan dari situasi politik bas paksa si e me bage. Ya, adina ia kapndu erkiteken ijajah bangsa si deban, ya terbebas min ia i bas jajahen e nari. Ternyata labo bage kepeken i bas kehadiran Mesias reh ku tengah-tengah doni enda. Pemahaman, ya, orang Israel berbeda tentang kehadiran Mesias yang sesungguhnya terhadap manusia, me bage kira-kira. Adina manusia, ya, atena min kai situasi si iadapina i bas paksa enda, i bas keadaanna si gulut e, ya. Ya, terlebih i bas masa tabanen ndai, i bas masa penjajahan ndai, ya, dibebaskan, enggo aman-aman saja ia. Kepeken kehadiran Mesias e la kepeken terjeng si e ngenca, tapi dia membebaskan manusia dari tabanen dosa. Me bage kira-kira. I bas perilaku si la mehuli selama enda si ngerimrim kegeluhen manusia. Bage me kehadiran Mesias e guna membebasken manusia e, em kepeken si tuhuna. I bas pembebasan dosa. Labo i bas pembebasan nandangi penjajahan. Me bage kira-kira. Tapi enda me sidah senina ras turang kekelengen Tuhan, i bas pemahamen kalak Israel ndai i jenda maka Johanes e kap Mesias e, tapi terang-terang kal ikataken Johanes nina, enda me sioge kita i bas ayat 16 e bage. "Aku mperidiken kam alu lau, tapi reh me sekalak si belinen asang aku. Ngosari nali sepatuna pe labo aku metunggung." Berarti Johanes, dia memahami apa yang ada dalam pikiran jelma si nterem bas paksa si e. Adi ndai kalak ndai dahndu i bas ukurna ngenina ndai i jenda, iakapna Johanes e sebagai Mesias, me bage. Tapi alu tangkas ituriken Johanes Peridiken, maka lit nge si belinen asangken ia. Labo ia si iarapken kalak enda. Ia hanya sekedar utusen. Ia hanya sekedar membuka jalan untuk Tuhan. Jadi dahndu, Johanes enda dikune e kal nge mende atena dahndu. Lit nge peluang e man bana guna memegahkan diri, untuk mpeganjangken bana, untuk ncidahken lebih terkenal ia banci. "Uai, aku kin Mesias e," nina, banci saja. Sebab arah kai si ilakokenna selama enda memang betul-betul nyata me bage ia. Tapi la e ikatakenna. Sebab kai? Ia enggo tangkas itandaina ise kin Anak Dibata e. Ise kin Mesias si padanken Dibata e. E makana ikatakenna dahndu, "Lit nge si belinen asangken aku." Jadi orang yang mengenal Tuhan itu lebih dekat, dia tidak akan tinggi hati. Ia meteruk ukurna. Bage me kira-kira. Sebab adina kalak si nandai Tuhan, la pernah ipeganjangkenna dirina. La pernah ia teraku-aku kai pe, bage ia. Em si icidahken Johanes Peridiken i bas paksa enda. Maka nina, "Lit si belinen asangken aku. Lit si belinen asangken aku. Aku mperidiken kam alu lau, tapi reh me pagi sekalak si belinen asangken aku, ngosari nali sepatuna pe, labo aku metunggung. Ia pagi mperidiken kam alu kesah. Jadi, ngosari nali sepatuna pe la aku metunggung, nina Johanes i jenda. Adina i bas konteks kalak e dahndu, kalak si ngosari nali sepatu, e me dahin juak-juak, dahin hamba, bage me kira-kira. Suruh-suruhen, pembantu, bage me dahin, ya, juak-juak e. Reh tuanna, lit sepatuna paksa si e, ya, sendal dalam bentuk sepatu nina lit talina, ia menalangisa. Tapi ikataken Johanes i jenda, "Ngosari nali sepatuna pe la aku metunggung." Berarti dahndu dalam konteks suruh-suruhen saja pe ia labo layak. Bage me kira-kira. Em ncidahken bahwa dia sangat rendah hati. Sangat rendah hati. Padahal akapndu adina sidah i bas jaman genduari enda, ia erlumba nge manusia enda i bas jaman enda, gua gelahna ia ipehagaken me bage. Erlumba nge gelahna gua ia ibelin-belinken. E maka daramina rusur cara gelahna banci ia ipehaga-haga i japa pe. Arah litna posisi jabaten i bas ia, enggo megah kel akapna, gelahna ia ihormati. Em, i bas konteks jaman genduari enda. Apalagi anu sidah ka i bas kalak ndai ka. Seorang hamba Allah ia ikatakenna, ihamati kel atena, adi kune la kandu isambut dengan, ya, tungkuk kita menyembah ia, minter reh rampusna bage ka kira-kira. Tapi jenda sidah la lit sitik pe i bas ukur Johanes Peridiken kerna si e. Dia sangat tahu diri dengan keberadaannya. Dia sangat rendah hati. E maka, teridah senina ras turang. Uga kerna perbahanen Johanes Peridiken enda. Enda menjadi sada usihen man banta selaku persuruhen Tuhan, selaku anak-anak Tuhan i tengah-tengah doni enda, bage me kira-kira. Kita selaku kalak si enggo tek nandangi Yesus Kristus e, kita selaku anak-anak Dibata, bage ka gelah sicidahken sikap hidupta. Lanai bo perlu oratna kita mpeganjangken dirinta, la lit. Kita enda hanya, ya, kai nge ngenca, bage me kira-kira, ya. Suruh-suruhen pe labo situhuna metunggung bagi kataken Johanes Peridiken enda ndai me bage ia. La metunggung. Tapi bage me kita iangkatken oleh Tuhan Yesus i tengah-tengah kegeluhenta. Adi sinen sigargari kerna dirinta, labo kita metunggung jadi persuruhen Tuhan pe, jadi anak Tuhan pe labo kita metunggung. Tapi bagem kita iangkatkenNa, "Kam anakku," nina man banta. "Kam me si kukelengi, kam kusuruh guna nehi sura-surangku i babo doni enda." E isehken Tuhan man banta. Dandu kuga nge ninta. Sidahiken e me bage, sidahiken e labo ka guna mpeganjangken kita. Bage kira-kira, enda sada kritiken ka sitik man kami ka sitik pandita enda, bagelah kira-kira. Ya, megati ka kami pandita enda, sada enggo ka kami terkenal ka, itandai kalak i japa pe, khotbah ku jah ku jenda, me bage. Enggo ka akap kami, kami ka me Dibata e, bage kira-kira. Engkai maka kam nulang? Nterem sanga Natal ndai. Ia, banci kami la ngadi-ngadi itenahken perpulungen e, enggo hebat ka kami, ia, kami ka kami jagona. Kami enda hanya sebutir debu, bage me kira-kira. Labo lit si man megahenken i bas dirita selaku manusia. E me ndu kuban contohna kami pandita enda ningku, ertina dandu, kerina nge kita enda bali manusia enda i lebe-lebe Dibata. Kai pe posisita, jabatenta i bas tengah-tengah kegeluhenta doni enda, la perlu sipeganjangken dirita. Dikune mampu gia kita ngepkep sada perpulungen alu mehuli, labo erkiteken kehebatenta. Dikune mampu pe kita memimpin sada ya, komunitas, i bas perpulungenta umpamana. Labo e ngataken bahwa kita hebat. Itu adalah karena Tuhan, me bage kira-kira. Sebab sigejapken, ya, kita enda me hanya persuruhen Tuhan. Sidahiken dahin e hanya untuk kemulian Tuhan. Bage me si ilakoken Johanes Peridiken i bas paksa si e. E maka alu pang ia ngatakenca dahndu, "Lit nge si belinen asangken aku." Janah bage pe ndai ikatakenna, "Si reh e pagi emkapken, ndiruna enggo sikap i bas tanna guna miari. Ipepulungna pagi si perngis ku bas lumbung, tapi lapung-lapungna itutungna i bas api si la ernimpet-nimpet." Jadi, si lebih belinen asangken ia e, ia nge si menghakimi, si mengadili kalak si ngena atena ras si la ngena atena. Me bage, ia nerapkenca si lit ia isina ndai, tamana ku bas inganna si sikap lit lumbungna i je. Tapi adina la lit isina, itutung. Bage me dahndu gambarna iserapken ia, ise si ngelakokenca enda? E me Yesus, Anak Dibata. Yesus Kristus si mbaru denga iperingeti kita kerna ketubuhenNa. Ia datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Me bage kira-kira. Tole senina ras turang ituriken ka man banta i bas ayat 21 seh 22 enda ndai. Enda me uga kerna Yesus iperidiken. Kuga terjadi kenca Yesus iperidiken Johanes? Me bage, iperidiken Johanes. Talang langit, janah nusur Kesah Si Badia bagi nderapati ndai ikatakenna i jenda. E maka terbegi sora i Surga nari, "Kam kap Anakku si Kukelengi, Kam kap si ngena ateKu." Sora Tuhan reh i Surga nari ngataken, "Yesus e me Anak si Kukelengi," nina. "Yesus e me kap si ngena ateKu." E me ikataken Dibata i bas Surga nari. Jadi, sora Dibata e ngerana man Tuhan Yesus ngatakenca Ia AnakNa. Tentu kalak si ringan i bas paksa si e, i bas situasi e, megi kerna berita e, me bage. Menyatakan bahwa enda me AnakKu si Kukelengi. Jadi, adina ikataken Dibata e kerna Yesus e AnakNa, "Kam kap AnakKu," nina, megi kalak si sekelewetna e kerina, berarti harus nge ia megiken katana, me bage ia. Megiken kata si isehken Tuhan Yesus e. Sora e rehna i Surga nari. Jadi, kekelengen i Tuhan, megermet kita nandangi sora si reh ku tengah-tengah kegeluhenta bage kira-kira. I bas kita ndalani kegeluhenta enda, melala mungkin suara-suara, melala mungkin sora-sora si banci mempengaruhi kita. Melala sora-sora e. Si erbahanca la ka tetap ukurta. Si erbahanca kita enggo ka mbewat-mbewat, tidak tetap dalam pendirian. Enda ndai sora Dibata langsung si ngatakenca, "Enda me AnakKu, Kam kap AnakKu." Si ngatakenca Yesus e Anak Dibata, me bage. Enggo tangkas ikatakenna man banta senina ras turang. Tuhan Yesus e Anak Dibata kap. Adina Tuhan Yesus e Anak Dibata, enggo ituriken man banta, kai nari nge keragu-raguanta guna ngikutken Ia, guna megiken kataNa, guna ndalanken kai si ipedahkenNa. Melala denga lit kalak bage, Ya, memang gelari ia kalak Kristen, bage me kira-kira. Tapi dahndu erdua denga ukurna, dikune lit kiniseran e reh ngkenai ia, umpamana sakit pinakit enggo menahun ngkenai ia, la malem-malem. Enggo ka nge kari begina sora jah nari. O bapa si anu, o nande si anu, i kuta si anu ah, lit sikap kal beluhna mbari. Ih, mehantu kelah ndai, nina. Ya, nterem kalak enggo tambarina malem, nina. Babalah ku je, ku jelah kam ertambar, ku jelah baba kade-kadeta ndai, ras si debanna, kai nina, sora-sora e ngeranai. Iya, kai gia nina dahndu, mis ka nge enda semangat kita, mi bage adina minter malem ningen e. Bicara lagi dahndu nari sesuai ras iman percayata man Yesus e. Ya, labo persoalan ena. Si penting malem. Mi bage ia. Je kadang-kadang kita dahndu la kita megermet nandangi sora-sora e. Lit sada ilustrasi, ya. Perbapan ras anakna. Ya, anakna, ya, anak-anak tanggung bagelah. Ersura-sura me perbapan e ras anakna si anak-anak tanggung ndai, anak perana tanggung. Ya, nukur sada kuda. Itukurna kuda ku Tiga, bage me kira-kira. Seh i Tiga, idaramina, pilih-pilihina kuda ndai si nguda denga. Nguda denga pe ningen, ya, enggo ka banci ersak bagelah kira-kira. E maka meriah kal ukurna, ibabana kuda ndai. Pertama, iteguna kuda ndai. Ih, adi nina ndai perbinaga ndai enggo banci ersak ena, ntah kuersaklah, nina perbapan. Ersakna kuda ndai. Ersakna kuda ndai, mulih ia ku kuta. Ya. Anakna erdalan, anakna erdalan, bapana ngersak kuda. Mentasi kuta A, reh me nina anak kuta A ndai ngera-ngeranai kusik-kusik. Iya, nen minah perbapan si la meteh mehuli, nina. Ih, anakna suruhna erdalan, ia ngersak kuda. Sitik pe la atena keleng anakna, nina bage kira-kira begina sora. Maka, ya, perban begi bapana ndai ka, nusur ia, nusur ia. Isuruhna me anakna ku datas, ngersak kuda, ia ka erdalan. Seh bas kuta B, begina ka kalak kusik-kusik. Inen minah, anak la meteh mehuli. Bapana bagah tuana suruhna ka erdalan. Ia ngersak kuda, nina ka. Peran begi bapana ndai ka, ih, elo bage ari. Iersak kamilah kuda e duana, nina ka. Enggo ersakna kuda e duana ia. Seh kuta si C. Begina ka kalak kusik-kusik. Mah ndai. Perbapan ras anakna, la meteh mehuli. Tehna kuda ah, langa bo megegeh kal, duana ka ia datas, ersakna ka kuda ndai. La kin atena keleng kuda ah, nina ka. Enggo ka duana ka ia ngersak kuda, nina, bage me kira-kira. E maka, ya, peran begina ka sora ndai, nusur ka ia duana anakna ndai. Elo bage, la atena keleng kuda ndai, nina ka, bage, ntah si gotong kuda enda, nina, ibanna tali, ilanjana kuda ndai, bage kira-kira. Seh bas kuta D. Bage, kutana. Longorna kal kena duana, nina. Seh kal kena mutuna. Bagi galangna kudena igotong kena ka, ilanja kena ka. La nge banci iersak, nina, bage me kira-kira. Em, erkiteken megi sora-sora ndai kerina. Endu sada pe labo erpepah si ngerana ndai, bage. Atena ngeranai saja nge kerina, bage kira. Tapi terkadang terpengaruh kita. Si erbahanca gulut siakap, bage kira-kira. Si erbahanca gulut siakap. Ya, bage me dahndu gambaren kegeluhenta senina ras turang. Terkadang kita terlalu gampang megiken cakap si nterem. Terlalu gampang kita megiken sora-sora si la mehuli e, si la membangun e. Si erbahanca kita pe enggo latih siakap rukur me bage. Kita pe dahndu la ka tetap pendirianta. Bage me kira-kira. Ndai, enda sora Tuhan si jelas ngataken, "Kam kap anakku, kam kap si kukelengi," nina. Enggo sibegi kai si kataken Tuhan man Yesus paksa si e. Jadi, Enda jelas ngatakensa, enggo tetap gelah ukurta guna ngikutken Yesus e. Ola nari kita mobah ku si deban, kai gia nina kalak ngeranai, tapi aku tetap mengikut Yesus. Keyakinanku hanya kepada Yesus. Bage, kai gia nina kalak si deban. Ola kari idahndu iiming-imingi kalak e gia kari, bagi kam anak singuda umpamana. Lo lit oratna, ya, kam bertahan i bas kinitekenndu e. Adi nggit kam nadingken kinitekenndu e, banci kam erdahin. Masuk kam erdahin jah ndai, mis kari jabatenndu tinggi bahanna, nina. Ih, enggo ka kam ndekah ka kal ndarami-ndarami dahin e, la ka dat-dat. Ih, lo dalih, tadingken gia kiniteken ndai, gelah banci aku ndat dahin ndai, atendu ka kari. Labo oratna e. Sia-sia nge pagi e. Bage pe nandangi teman geluhndu. Ola ka kari erkite-kiteken, la sada kinitekenndu. Nggit kam nadingken kinitekenndu e gelahna banci kam erdemu ras ia. Ngena kal ateku, la aku ngasup sirang ras ia, nindu ka kari. Adina enggo ipetandaken Yesus e man bandu sekali enda, "Enda me anakku," nina Tuhan man banta kerina, mari, tetap e si gelem. Ula nari lit si deban inganta erpenundalem. E bage kira-kira. Kai ndai si ikataken, si ijanjiken Dibata man bangsana, si sangana lit i bas ndatken kiniseran, adina sioge ndai i bas kitab Nabi Jesaya, me bage. Maka Dibata berjanji akan membebaskan bangsa ini. E me situasina i bas paksa e memang, ya, bangsa enda i bas tabanen me bage, menderita ia. Tapi lit janji Tuhan untuk membebaskan umatnya dari, ya, pembuangan di negeri Babel. I bas tabanen negeri kalak si deban. Lit janji Tuhan. Enda pasti, kai si ijanjiken Tuhan, nyata enda man banta. Labo enda hanya sekedar, ya, omong kosong belaka me bage. Cakap manis, si erbahanca kalak tertarik, lang. Nyata dan pasti. Jadi enda me senina ras turang kekelengen Tuhan, bagi kai ndai si singetken i bas invokasiota pe. Sebab Dibata e enggo ncidahken kekelengenNa man banta alu nuruh AnakNa si tonggal ku doni enda, gelahna kita nggeluh arah Ia, arah AnakNa si tonggal e ngenca kita banci ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu e. Di luar daripada itu, lang. Bage me kira-kira isingetken i bas invokasiota enda. Jadi, enda me senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, bagi kai ndai si isingetken man banta, bahwa orang yang mengenal Tuhan itu dengan jelas, dia tidak akan tinggi hati, dia akan meteruk ukurna bagi Johanes Peridiken ndai. Janah kai pe si ilakokenna, tuhu-tuhu guna kemulian Dibata. Bage gelah si cidahken i bas tengah-tengah kegeluhenta. Alu tangkas tetap si tandai Tuhan e, gelah kita pe reh meterukna ukurta i bas ndalani kegeluhenta me bage. Kalak si meteruk ukur ngena kal ate Tuhan. Bage ka pe, ola kita terpengaruh nandangi suara-suara yang mempengaruhi kita guna maba kebenen i bas kegeluhenta. Tapi tandai sora Dibata e si erlebuh man banta. Adi nina, begi kami nai orang-orang tuata i bas kuta-kuta, asum ia melihara asuh-asuhenna, adi nai dahndu asuh-asuhenna babi, me bage, la ibahanna karangna, adina bas nai e tahun-tahun 70-en nina bas kuta me bage me kira-kira, tahun 70-en ku teruh. Labo bas karang banna asuh-asuhenna e, pulah-pulahina. Tapi asum iberena man asuh-asuhenna ndai ilebuhna, "Nduah, nduah," nina me bage. Melala babi kalak, tapi babina si reh. Sok tandaina sora tuanna. Bage kira-kira kita pe, ya, enggo erlebuh Tuhan e man banta, si tandai sora Tuhan e. "O nakku, mari, ampekenlah kerina karen atendu man bangku saja ngenca. Ola ku si deban," nina Tuhan man banta. Sibegi e alu tangkas, sidalanken. E maka dahndu malem ateta, begi kira-kira ola begiken sora si mempengaruhi kita ku si papak. Enda maka kami kata persinget nge enda i bas Dibata nari man banta i bas paksa enda. Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo mpersingeti kami i bas paksa enda, guna banci kami tetap erpenandai kerna Kam. Gelahna alu mbages i bas penandai kami kerna Tuhan, ieteh kami kai sura-sura Tuhan, janah ngasup kami, Bapa, ndalankenca i bas kerina dampar kegeluhen kami. Bujur Tuhan, tetap Kam si ngajari kami, si mpegegehi kami, gelah tuhu-tuhu malem ate kami i bas ndalani kegeluhen kami pe. Enda me kami anakNdu Tuhan, i bas dem kekurangen kami. Tuhan, gelah tetap si engkuhisa. I bas gelar Yesus Kristus, aloken Kam pertoton kami. Amin. Kekelengen Tuhan alu mehamat, mari ras kita kerina tedis. Marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, Tubir si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkula arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh nge Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen Tuhan kundul kam. Kekelengen Tuhan, seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Janah Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, nina i bas Pilipi pasal 4 ayat 19, "Dibata si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus, mereken kerina keperlunndu." Iherta ngendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 315. Mari dage ertoto kita kerna persembahenta, jenari kari siumputi ku bas doa syafaat. Ras kita ertoto. O Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ise kin kami enda, o Bapa, maka lit gegeh i bas kami lako mere man baNdu? Sabap tangkas kal tuhu-tuhu igejapken kami, kula, tendi ras kerina erta-erta si lit i bas kami, enda ialoken kami idur Kam nari nge. Janah sada bagin, Bapa, idur pemereNdu, enggo ka ipersembahken kami ku adepenNdu. Pasu-pasu dage, Tuhan, persembahen kami enda guna banci ipakeken i bas perdalinen gerejaNdu. Jenari pe tambahi Kam tole pemereNdu man kami, arah erbage-bage usaha pendahin si lakoken kami. Janah bage pe, Tuhan, tetap ajari Kam kami, guna makeken pemereNdu si tading i bas tengah-tengah kegeluhen kami sekalak-sekalak. Bujur, Bapa, bage pe i bas paksa enda, ertoto ka kami nandangi perdalinen Gereja Tuhan GBKP Runggun Simpang Merindale enda. Kam dage, Tuhan, si masu-masu kerina kegeluhen ngawan ni perpulungenndu si lit i bas runggun enda. Bereken Kam, Bapa, tetap gegeh, kengasupen, kesehaten dingen kejuah-juahen nandangi kerina kegeluhen perpulungenndu e. Tuhan tetap si mereken kekelengen, dame sejahtera ku tengah-tengah jabuna sekalak-sekalak pe. Tole pe, Bapa, pasu-pasu kerina dahin-dahin si lit i bas tengah-tengah perpulungenndu enda. Aminna gia erbage-bage profesi pendahin i bas tengah-tengah perpulungen Tuhan. Tapi tek kami, Bapa, em dalan ibereken Tuhan guna pepaler pasu-pasu ku bas jabuna sekalak-sekalak. E maka Tuhan gelah tetap si mereken kejuah-juahen man bana. Gelah alu bage malem pe atena, Bapa, i bas ia tetap ernalemken ntah pe erkiniteken man Tuhan saja ngenca. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe i bas paksa enda, ertoto kami kerna kegiaten-kegiaten si aturken i tengah-tengah runggun enda. Subuk kebaktin Minggu, bage pe rencana kerna pelaksanaan Pekan Penatalayanen i bas 2 minggu ku lebe enda. Enda pe Tuhan, Kam kerina si pedauh alang abat, gelah kerina perpulungen Tuhan banci muat bagin i bas kegiaten si aturken i tengah-tengah runggun enda pe. Khususna pe kemahen Tuhan, pertua, diaken, pandita emeritus si enggo ipilih Tuhan guna ngaturken dahin-dahin tengah-tengah gerejaNdu. PengasupNdu ia, Bapa, i bas ndahiken dahin e. Pasu-pasuNdu kegeluhenna, bereken Kam pe gegeh, kesehaten, kempaksa kerinana. Terlebih pe nandangi Nora, Naras, Riku ras anak-anak pe. Tetap alu ermeriah ukur, mendukung, nampati dahin si isehken kemahen Tuhan. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe i bas kesempaten enda, itotoken kami kekelengen kami, si enggo nggejapken lias ras keleng ate Tuhan si masu-masu kegeluhenna, si ngarak-ngarak usaha pendahin i tengah-tengah kegeluhen isi jabu pe. Janah ia pe tetap igejapkenna kesehaten reh ku tengah-tengah isi jabu i bas mentasi tahun 2022 enda pe. E maka iendesken kami kekelengen kami, keluarga Bi Martinus Sitepu i bas PJJ Epesus nari. Meriah ukurna, Tuhan, enggo ipersembahkenna pengataken bujurna man baNdu. Pasu-pasu kegeluhen kekelengen kami enda. Tetap pe ia lit i bas kesehaten dingen kejuah-juahen. Bage pe kekelengen kami si la tersinget gelarna i bas PJJ Sardis nari pe. Ia pe meriah ukurna Tuhan i bas pengarak-ngarak Tuhan nandangi kegeluhenna, seh maka ia pe lit i bas sehat-sehat. Enggo ka ipersembahkenna pengataken bujurna man Tuhan. Pasu-pasu kekelengen kami enda pe. Bereken Kam tetap kesehaten dingen kejuah-juahen man bana. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe iendesken kami kerina kegeluhen perpulungen Tuhan, si enggo ka muat bagin i bas nehken persembahen bagin persepuluhen i bas sada minggu enda pe. Enda pe keleng ate Tuhan tetap si numpak-numpak ia. Keleng ate Tuhan tetap si masu-masu kegeluhenna. Tuhan tetap si mereken tambah-tambah pemereNdu pe i bas kerina usaha pendahin si lakokenna. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe ertoto ka kami nandangi kekelengen kami si lit i bas paksa genduari enda sangana sakit. Iendesken kami, Bapa, kekelengen kami Nande Edelisia Ginting i bas PJJ Smyrna. I ja kekelengen kami enda i bas paksa genduari enda ia sangana sakit, irawat i bas rumah sakit Mitra Medika. Tole pe mindo kami, Tuhan, Kam tetap si erkuasa nandangi kekelengen kami enda, si masu-masu kegeluhenna dingen si ngangkatken sakit pinakit si ngerimrim daging kulana, gelah ia pe lampas semadan. Bage pe iendesken kami kegeluhen kekelengen kami, Nande Coki Tarigan, i bas PJJ Pergamon nari. Ia genduari pe sangana irawat i rumah. Keleng ate Tuhan tetap si numpak-numpak kekelengen kami enda, si mereken tambah-tambah kesehaten pe man bana. Iendesken kami ka pe kekelengen kami, Nande Sri Riahna Kaban, i bas PJJ Tiatira nari. Enda pe Tuhan, kekelengen kami enda ia sanga irawat i rumah. Keleng ate Tuhan ka tetap si numpak-numpak kegeluhenna, si masu-masu ia, si mpepalem sakit pinakit i bas daging kulana nari pe, gelah ia pe lampas semadan. Bage pe iendesken kami ka kekelengen kami, Nande Wati Ginting i bas PJJ Sardis nari. Ia pe i bas paksa genduari enda sanga irawat i rumah. Enda pe iendesken kami kegeluhen kekelengen kami enda. Tuhan si masu-masu ia, Tuhan si mereken kesehaten pe man bana, gelah tuhu-tuhu malem atena i bas ia ndalani kegeluhenna. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe itotoken kami kekelengen kami, keluarga Nande Melika Ginting. I ja i bas piga-piga wari si enggo lepas, kekelengen kami, Nini Tudung Melika Ginting, enggo leben ngadap ku lebe-lebe Tuhan. Tuhu-tuhu kerina keluarga lit i bas sangana erceda ate. E maka i bas si e Tuhan mindo kal kami, Kam gelah tetap si mpegegehi kerina keluarga, gelah alu bage keluarga pe lampas terapul i bas penadingken orang tua si nikelengina, e mekapken Nini Tudung Melika enda. Bage pe Bapa, Kam tetap si masu-masu kerina kegeluhen si jabu pe, gelah ia pe tetap erpengendes man Tuhan saja ngenca i bas kerina perbeben kegeluhenna pe. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe i bas tengah-tengah perpulungen kami enda, iendesken kami ku tengah-tengah, ku adepen Tuhan, kekelengen kami si berulang tahun i bas menaken tanggal 3 Januari seh i bas paksa genduari enda. Kerina kekelengen kami enda si berulang tahun enda, pasu-pasundu kegeluhenna. Bereken Kam tetap tambah-tambah kesehaten pe man bana. Si sekolah denga tambah-tambah kepentarenna. Si erdahin tambah-tambah gegeh kengasupen man bana i bas dahin-dahinna. Bage pe si enggo metua, enda pe pasu-pasu Kam, bereken Kam gegeh kengasupen man bana. I bas ia nehken tanggung jawabna pe i bas tengah-tengah jabuna sekalak-sekalak. Bagem Bapa, Kerina kekelengen kami enda, iendesken kami ku adep-adepen Tuhan saja ngenca. Bage pe nandangi kekelengen kami si berulang tahun i bas perjabunna pe. Enda pe Tuhan iendesken kami. Tuhan si masu-masu perjabun anak-anakNdu i tengah-tengah runggun enda si berulang tahun ia. Gelah alu bage Tuhan, meriah ukurna katawari paksa pe, i bas ia tetap ngataken bujur man Tuhan i bas pengarak-ngarak Tuhan. Bage Bapa pemindon kami, keleng ate Tuhan tetap si numpak-numpak kegeluhen kami i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen i bas tengah-tengah doni enda. Jenari Bapa, i bas dungna kari kebaktian kami enda, sirang mulih pe kami kari i bas rumahNdu si badia nari. Tuhan tetap si engkawali kami, si nemani kami, si naruhken kami ku jabu-jabu kami. Bage pe terlebih-lebih i bas erbage-bage aktivitas si lakoken kami, i bas kami mengketi wari si badia enda. Tuhan tetap si njaga kawali kami, si pedauh kami i bas erbage-bage mara kelesa nari. Bage Bapa pemindon kami, aloken dage Bapa pingko-pingko kami enda, rikut ras persembahen si enggo ipepulung kami i bas paksa enda pe. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, alu mehamat mari ras kita kerina tedis. Mari dage sibengketi perpadanen man Dibata. Kiniulin tinepa Dibata i sekelewetta, e me tanda kehadiren Dibata i bas doni enda. Erpadan aku Tuhan, tetap aku njaga kiniulin tinepaNdu, sebab kuidah kerehenNdu arah kiniulin tinepaNdu i sekelewetKu. Kehadiren gereja, e me tanda kehadiren Dibata i tengah-tengah doni enda. Erpadan aku Tuhan, tetap aku njaga kiniulin gerejaNdu, sebab gerejaNdu me dalan kami ngaloken gegeh ras keleng ateNdu i bas kegeluhen kami. Kam itepa tudu ras tempas Dibata. Kam e me tanda kehadiren Dibata i bas doni enda. Erpadan aku Tuhan, tetap kujaga rupaNdu i bas rupangKu, pusuhNdu i bas pusuhKu, gelah idah doni enda maka Kam engkelengi doni enda erkelang-kelangken diringKu. Guna peteguhi perpadanenndu man Dibata. E maka sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 336. Marilah ertoto kita bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus. Ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ola Kam bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kemulian, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Laweslah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Cidahkenlah persadanndu i bas Kristus. Alokenlah pasu-pasu Dibata. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibata la erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Perpulungen Tuhan, anak-anak Tuhan, ipindo kami ntisik, gelah kundul kam kerina. Jadi, pendetanta si melayani bas wari baktin wari sendah, Pendeta Tarigan, e denga ia melayani bas runggunta, gerejanta. Makana alu meriah ukur, pindo kami man bandu pendeta kami, gelah petandakenndu dirindu man perpulungen. Mari, jenda kam pendeta. Iya, bujur man banta kerina, mejuah-juah. Ya, meriah ukur kami i bas kesempaten enda, banci kami iatanken guna ngelai i bas wari Minggu si badia i bas tengah-tengah perpulungenta. Memang enda denga kami reh ku bas tengah-tengah runggun GBKP Simpang Marindal enda. Petandaken man bangku, gelarku Antonius, merga Tarigan Tambak, bebere Sembiring Kembaren. Kami enggo erjabu muat beru Ginting Munte. Anak ipelimeken Dibata enggo telu. Sintua SMP kelas 3, si nomor 2 SD kelas 6, si nomor 3 8 bulan denga umurna. Sanga Covid ndai ibereken Dibata ka hadiah yang terindah bage kira-kira. Ya, jadi, em ia ibereken Dibata pasu-pasu ku tengah-tengah keluarga kami. Jadi kami genduari ipercayaken Tuhan guna ngelai i GBKP Runggun Laucih, Klasis Medan Namorambe. Jadi kami enggo 4 tahun jah melayani. Ya, jadi lanai ka bo ndekah enggo ka pindah, bage kira-kira. Jadi enda maka kami adi kuta kemulihenta Cingkes. Cingkes, nande Bawang. Jadi adina orang tua tading Lau Cimba. Jadi tah apai kam jenda, ya, anak Cingkes, anak Bawang, ntah pe Lau Cimba. Hei, banci kita kari tutur. Enda maka kami sitik, bujur. Bujur man kam pendeta kami, jenda tekap kam pendeta, mari jenda kita. Jadi enda me pendetanta, mari kari siorati gua tuturta man pendetanta enda. Jadi man bandu liturgos bage pe imam, mari kita jenda tedis. Ya. Mari sibere salam man perpulungenta i rumah bage pe i gereja enda. Salam mejuah-juah, salam Covid. Sehat semangat kita. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur.